Naitwa Emmanuel Peter Makori. Kwa siku ya leo niko na furaha sana kwa sababu mtu kama mimi sikuwa nimepata kipande na ilikuwa inanikalia cha, sana changamoto, lakini kwa saizi naona tumeweza kuletewa this kind of exercise hapa karibu na kwetu, na nimeweza kuona pia wazee, viwete, kila aina ya watu wamekuja leo kuja kupata these ID cards. So nashukuru sana Dr. Felix kwa kutupatia nafasi ya kuweza kujiregister kwa sababu kutoka hapa mpaka town ilikuwa inatukalia kazi sana. Saa zingine unapata transport inakaa juu, saa zingine unafika unapata una the right documents then unarudishwa. Sasa imetukalia nini challenge sana, lakini sasa hivi naona tumetana hapo vizuri, wacha pia tupate the ID cards. Thank you. Nje nomotureti ochokubira naende obisi omochifu oito twakire mbuya mono sana ekero abanto bachire abange ndamosabe Dr. Felix okorire egento ekiya otobekire ang'a na omochifu oito ototebi torangerie abanto nimeshukuru sana na Mungu akubariki. Ayio nonya nerete gototebia ore tomomonaishe abanto babwate ebibanda ebio twakorire and I've seen bachire nebare nabo terabaire lakini negenete abanto mbagenete kobwata ebibanda which is very good. I'm trying to urge my fellow Gen Zs to come and register for this nini ID card so that ndio waweze kushika the nini voters card. Kwanza rituko ria rero tore na omogoko omonene ase eng'encho exercise eke okobwata ebibande giachire mashindani. Konya ngotwara tore obokong'u transport karuteke etown nini nini lakini ase bono iga we are so happy naende tokoiraneria Doctor Felix Atisa mbuya mono ase okoreta exercise eke mashindani Mungu amubariki.